Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omwancho moreria o Ndizi TV nemambi ende engiya ase omoroberio bw'ensakia emambi ya bono ase nkoba nyokomanya ng'a nigo twabete gochaka entunda yende entunda y'omoerio ase omoroberio bw'ensakia ase omogeni twanyete abere goikerana ase studio ya Ndizi TV emambi ya bono nomogeni twabete gokora nere emeremo ase rikeri etambe Nekiombe kiabeire gekoba kere nobosani na Ndizi TV, babeire bagotobwatesia nabo twabe tokobabwatesia ane mono ase emeremo emiya baenderete gokora ime na isiko y'orogongo rwa Gusii. Korende nigo tonyara tebi ng'a nigo tore chingaki chitoteba ng'a lala salama gose toteba ng'a last bullet, risasi ri'omoerio ase ejumaine ya rero. Omogeni toikeranire ase studio torare togosanga amang'ana arengete chisemi naboigo amang'ana aria arengete Abasae ase emambi ya bono. Tobwate ase enchera omotandao oito Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News na goetera ase enamba yaito SMS 0792192834. Bwakire buya. Bwakire oyo omoraria. Karibu sana ime ya Ndizi TV tomanye ango amarieta ago aye ning'o naboigo nabo ototebi ng'a ng'ai okora obokoreri bwao. Mbuya mono omoraria ase amarieta nkorokwa Sospeter Osiemo, gose Mbarikiwa Sospeter, na nigo nde omorai o Kenya Student Christian Fellowship, orogongo rwa Bosongo, na Gusii Nyasae bwanchire ninche nde omoriki, na ndake omonto nabori ng'a eke KCF ngento ki eke? KCF nekiombe keria ge Gekoranderia abana ase chisukuru chisecondary naboigo junior secondary naboigo na chicollege tertiary colleges na nke kere registered ne serikali na nigo giachagetigw omwaka 1950s naende gekaba registered 1959. Na eganga enene nke eke bono tari ekanisa, nigo kere nekiombe, ne fellowship ase yaani eganga yaito enene nokoranderia abanafunsi ase chisukuru na naende ake omonto nabori ngento ki eke bakoenda baranderia abana because twabeire Mara nyinge omonto okogenda mbari goto understand mono na ekiombe eke nigo giachagetigwe because origereria ekero missionaries basoete Kenya igaa nigo bachete bagachaka chisukuru bagachaka chinyagitari na out of it egaikera ng'a abana Bono ekero omwana akogenda esukuru, omwana nare okorwa ntobwate chikanisa chinyinge. Bono abana aba kobaikire esukuru, kwanyora omwana gose arwete gose ncatholic gose ne SDA gose mPAG gose mFaith Victory, osoire esukuru. Kwanyora esukuru gose ne ya Faith Victory. Esukuru eye bono kwanyora chidoctrine chikoegerigwa ororo ne echi'ekanisa. Bono ekero Aba abaria abatang'ani bagacha amo, Nchera ki omwana oyo arabe equipped spiritually neutral by the time akoirana eschool because after school omwana oyo nkoirana are ekanisa yaye nka. So that's how KCF came on board. Na KCF te teri ekiombe kebwate toratebe kiarwete korwa isiko, na ekiombe geachagete iga iga Kenya, na kegogera oigwe nonye na erieta kere Kenya Student. Na boigo bono kero toko ntori go deal na amagana a doctrine issues, doctrine issues I mean amagana a baptism, as KCF we don't baptize, as KCF we don't offer communion, gose koenana amasakaramento. Intwe, yaani we preach to them a neutral message y'okobagendereria ase obogima obo, y'okobabekera omosingi bw'obokristo o Yeso Kristo. Away from there, bono by the time bagokora 4 years, because previously we have had 844, by the time bagokora 844 nkoirana bare to the community babe aba aba abashirika ase chikanisa chiabo. Namba eyemo, KCF teri gochenchi mwana kanisa. Omwana agotoreka lakini agenderere kogenda ekanisa yaye. Bono whereby ekoenable omwana oyo oba omokristo omuya kero agokora esukuru gose nekero are chiholiday. Yagera eki bono KCF yatwara chinguru ase chisukuru. Ntobwate MOU ne Ministry ya Education na boigo ntobwate MOU na TSC ko offer spiritual nourishment ase abanafunzi na abalimu ase chisukuru. Ere buya ande mono kwarire okwanera amange ande mono arimo koba mogokora naboigo omorigereria onde tibi obeire gakoimanyia emambi ya bono. Maete ng'a ewiki eye nero ewiki ere y'omoerio ase tore ase embeo nimaete ng'a neng'ana ere eyanyora abanto abange nomoondoko nomoichano korende ase ense eye maete ng'a ngoikereire ase gwateba ng'a bono Aa, bono nabo tokoringa ebisero rinde toenane ribaga rinde ase amoonchorerio ande gokorua. Korende nimaete ng'a tari omoroberi bw'ensake gwachete ritang'ani ase omoroberi o Ndizi TV. Tomanye ango, rituko ki eri kwambaete gokomanya ritang'ani igoro ya Ndizi TV, naboigo obe gotwa esabari yao ande mono ng'aki kwabete goikerana ase Ndizi TV chingaki chiao chintang'ani, meroberi ki ekwabeire gogoikerana naboigo korua obosemi bwao naboigo gosanga naintwe. Aya mbuya mono omoraria, nonya inche ekero naroche ring'ana eri ng'a Ndizi TV nabo riangosete, ase eng'encho intwe buna Kenya Student Christian Fellowship, Ndizi TV yabeire yaani twabeire togokora egasi buna partners, partners baria yaani mbari go willing partners. Ekero nachete Ndizi TV ritang'ani nachete eprogram yarenge botuko iga ya Hamisi, tokakwana amagana a siasa ake iga, Omwaka ki orenge? yarenge 2002, 2022 was it 2022 ama chingaki chie chi- chi- chisiasa ye gose? chikura Twarenge analysis riri mokoripoti korwa eground eri chikura chikobarwa then ngacha eria kabere ngacha bono omoroberio Difo Nasanya nabeire ngocha omoroberio Difo Nasanya echumapili eyemo at least once in 2 months or in one month na narandia Egesinga. Egesinga kia amasesenia na boigo Ensemo ende nomorandi ore. Eh, nomorandi inde nkorandia ase ekanisa ya Faith Naende Victory. ntobwate abarandi bakoranda batabwati amasakara, naboigo ntobwate abarandi barangeiri, abarandi bagendete esukuru. Aye oborandi bwao ng'ai obochakerete naende eh, tomanye anga ase obwagare. I like that question ase eng'encho origereria bono iga actually the young people like me nigo to a call is always good and kero kwanyorire ecall eye nyowe ne richiko ria Kenya bono iga koba omorandia notakeire onyore some theological knowledge so whereby chiko enable even church management bono me I received a call it was a prophetic It was prophesied in 2006. We were in a youth convention. I was very young. It was my first conference. And ekabanwa ng'a I was fronted from among many. Ngatebigwa I'll be like Joshua. So me I took it in a political angle. Nkang'ea kwebanga kisiasa buna nkoba omwanasiasa omokong'u ense eye. Aende twarenge youth convention ase akorokwa Deremea, esukuru ekorokwa Mbaruku ere Nakuru County. So from there 2013 natete koboria nonye na obwa MCA nkarosia mpaka chiposter and then nyetie koward and then kidogo ngaika the last minute ngakwa omoyo just ngatiga masaka ting'igeti kobeka nakwete omoyo ngatiga and then after observing the political scenes No, now I had to go nsabe mbori Nyasaye nki kere ogwancha kwaye and now I had a personal struggle that tindangeiri I misinterpreted what I was told. I was called to do a ministry. Alongside that, 2015, 2016 bado niko kwa ile hali ya kujitafuta. 2017, 18 I joined a US based college ngakora ediploma yane ya theology ngakora and by God's grace ecertificate yane ekabekwa endege egacha and later on I enrolled another degree in the same university in US ngakora and currently I'm doing another degree with a South Korean university whereby I did partial graduation and there will be graduation in November. So away from this call, it's good to understand because ase chikanisa echi chiaito tokora ntobwate Nyasaye osesenirie abanto and we need to advocate abanto basome. When you are learned, you advocate abanto basome. And they say ng'a kero onye koro enchera gete ogofutia abanto bare enchera gete. And this church if Konyore gwaseseniwu Nyasae okorete chiprofesa ekanisa. Onyore yes there are people who believe ng'a Nyasae nkoenana are grace ki okwanda ochiprofesa echi. But there is somewhere also in in within that grace omonto agoikera oo yaani bride yamosoa. You know God can use you to perform miracles mpaka yaani ufike kiwango They say ukiona kope akiwa juu ya mti ame, ameinuliwa ameekelewa hapo, si eti amejiweka. So na akianza kulinga tu kidogo atafanya nini? Atashushwa. So in this process of ministry uh, Nyasaye nabo akoa abanto ekanisa ime bare chiprofesa so and akoa even different professionals onyore bono aye You just had a call tochieti even a theological school now handling these people itakukalia ngumu in ministry whereby you will, they will reach a point batebe enye ompastor oyo amaene narangeiri but hatufai kukaa hapa because you get bagocha bagotebia ekanisa unajua yabeire enke inafaa ku, kufu, totagore tomente kwabakani. Iga ebirengererio mochi koigwana. Ebirengererio mokoigwana because of the level of education. So it's it's advice to me for the young people. Yes, you have been called to the ministry and it has been confirmed you are called to the ministry. And again, just take another step o osome because ogosoma siku hizi amasomo a theology it's are almost everywhere. Like within I know most churches they are offering ngosomi chire bono iga. Na ekero bagosomi nigo bagotema go equip abakristo babo because you, you get now that these things they are online. If I come to your church and ong'e korandia erasi, you know I will be, I will watch you because I feel that thing you are interpreting, you are misinterpreting the scripture. Because I've done theology to some level and the Holy Spirit, it, again, it helps me to get a revelation. So even in our churches, ntobwate abashirika buna abwo. You get, there is somebody who has done theology, either he has done it online, but you know, nowadays ntori konya gotangasa binto biaito enchera togokora. So bono aye gwatenena, gwasoma escripture, kwabatebia panda mbegu, okay, mbang'ake amagena. Kwabatebia tokore gento gete, gwa yaani kwarusia ring'ana erimo ria ebuku, kwaritumeka koibera abanto chibesa. So that's the goodness of now going to theology and Bono n'abakristo bateba ng'a mbabwenerete baende theology. Yes. Nario batang'ainwe ase ekanisa. Nario, because actually where we are heading to, you know, do you know even Satan ngokora are ebikone? You are a Christian, you know that. Even that Simeon, there is a guy in the Bible okorokwa Simeon orenge omoroki. Nyowe nere ngokora arenge magic, nabwate magic powers chiaye. But kera aomeanete naborokigwa ba Yeso, nigo abatebeti, gaki ng'onerie ekeegwa eke. What does that tell you? Ng'a abarokigwa ba Yeso ibachete na high powers chiabuete chiri chiaye. So he thought basa komooneri chinguru echi nkorosia arenge chibesa chinyinge. So even in ministry ntobwate abanto babwate their own powers. They are not powers from God. They are their own powers. And when they have their own powers, nigo tokominyoka gochia ororo tochikwoe chinguru chiri. But when you meet with the really power, the really power transforms your life. Tari ng'a oko ogosaberwa obwene naende mambia yaye after one month naende ot- obe omorwaire naende oirane egari. Because when Jesus heals you, agokobwenia kegima. Nimanyete ng'a neng'ana torabe togokwanera ase gakere getambe, lakini gekiango torarange omorabe abase ase omoroberi bw'ensake. Raphael Very Love from Kisii Tuned ndani present Bismarck Mokua a protector senior delegate Bismarck Mokua korwa Kisii Getembe Nubia niko ndani na my beloved wife Sharon na na my son Eugene and my daddy Ateka say hi to my friend MC Bachelor KGK morning Moi Ananda flowing from Magenche ward with my wife Irene Moraa Tokwate omoroberi bw'ensaki emambe ya bono. Roche ng'a Rhoda Nyabuto, Rhoda, Rhoda Ruth, watching from Gulf, tuned ndani omoroberi bw'ensakia Evaline Mogendo nere Eve Enchosto korwa Kiamokama yaito watching live. Omosori bw'esusu Kerandi Dennis aka omosori bw'esusu korwa Nakuru Niko ndani. Kwabire okwanera amange ane mono igoro y'oborandi bwao. Bono tiga ngotorache ase ekerenga kie rituko ria rero. Ane mono ekiombe gia Kenya Student Christian Fellowship naboigo etibi ya Ndizi TV twabeire tokobwaterana korende toraikerana ase ensemo egoikera abanafunzi ase ensemo eria chisemi. Nimaete ng'a nobegete ebikoroto bibere rituko ria rero Nore ase ensemo ya Kisii Impact, naboigo nore ase ensemo ya KSF. Korende ase chisemi generally toraba togosoa ase ensemo eye yogoikera abanafunzi. Nchera ki oroche ng'a Ndizi TV yabeire gegosira omogusia ane mono ase okomosemi na gosira chisemi ime na isiko y'orogongo rwa Gusii? Ndizi TV yabeire Kegosira because nyowe ne have come several interviews chiao iga iga igoro ya chisemi chia Gusii. Na boigo origererie Ndizi TV yabeire geko partner ne chi college like you said mbegete ebikoto bibere. I also work at Kisii Impact Institute of Science and Technology as a public relation officer. Na we have been coming here to enlighten our people and telling our people what they need in, in, in this life. The system of education has changed from 844 to 4 CPC. Na CPC eye onchoriri, it's more of practicals. It's more of technical knowledge. Na if you saw the other day, there was news from Friday, Saturday, Sunday, and it was extended up to yesterday. Whole technical, abanto bakorete technical courses, nabo bare koirwa Qatar. Bachie ko ba esereka it was sponsored. Actually previously abanto babeire bakogenda ororo ogosabu chicommission 150, 250 even 400 abande ba end up koba conned. But now the government ekareta chi agency chikoira abanto free they process you everything. But the qualification yarenge basic ng'a naki otoka okorete the technical skills ne chinurses whereby Ndizi TV has been advocating abanto baito abagusii baito abana barusiko bagende chi these polytechnics these institutes whereby even us as a Kisii Impact we have benefited much from Ndizi TV because kero togocha iga iga we get calls we get student coming that ibayatoigwa korwa Ndizi TV bacha bacha gosoma na whereby even away from that Ndizi TV has been our partner our students have been coming here for attachment of journalism so even us ngetokunete so Ndizi TV yabeire omobwatani omonene bwe chisemi chia Gusii even At KCF levels, when we organise our conventions, when we organise our LTDs, and this TV wamekuwa ni washirika wakubwa. They come hand in hand. When we organize rallies, nigo bagocha. Even Emekutano yaito ye chisemi teiyo totararora Ndizi TV. So Ndizi TV yabeire gekorwanera chisemi chiaito chia Gusii. Na boigo abagusii tiga toire chisemi tochibeke chibe buna nenguba yaito. Ebagoteba ng'a amasomo naro oka akobeka abanto babe elevel eyemo. Ng'ende gose ne esukuru ng'ende gosoma, Ning'ende nomwana orwo gose ne efamiri eria ba bakorigia bateba ng'a ebinto mbire igoro ake. Kero togosoma twensi tore elevel eyemo. Nyowe reasoning yaito togochaka ko reason enchera eyemo. Igo bono tiga tiga omwana gose ng'a omwana oba gose morito kwamotigia esukuru. Busia omwana oyio akore because omwana oyo abe tatwara kende koboko naye agocha gochanda kaa. Ase eng'encho obokong'u bwa omonto bene ngoika bore bwaba obokong'u bwa efamiri gose obokong'u bwa ecommunity. Na boigo tiga tobogori chisemi echi buna Ndizi TV yabere gekwegera chisemi ere egasi enene eratotigere nekero tore embrace Toire abana baito chitechnical school onye baigete class eight, onye batigire bakorete esukuru mbanyoreti grade giokobaira university, reta abana baino onye Kisii impact basome. Ee. Ere buya kegima ase ensemo eria y'ogoikera abanafunzi. Tomanye ango nchera ki eye Ndizi TV yabere kobakonya ande mono ase ekiombe gia KSF ase goikera abanafunzi, goikera abalimu ase chisukuru, naboigo ande mono ekero mobwate emeyega yaino. Mbuya mono ase riswali erio, na intwe buna KCF, ekero tobwate emeyega yaito, for example ntwabwate omoyega omotienyi onane, naende tiga ng'iranerie abategereri ng'a mbuya mono, ase eng'encho mbaigwete, naende bagatotomera abana babo, na Abana babo bakagenda boonchoreretie amagima abo. Na kero tobwate emeyega yaito, Ndizi TV nabwo abashirika baito abatang'ani. Noo togocha twachakera igaa twateba ng'a ntokabwate omoyega ore iga na iga. Nonye na ekero twabwate enational conference aria Kabianga, nigo twachete iga ase etibi togateba ng'a ntokabwate omoyega ogakare iga aria Kabianga, abanafunzi be chisecondary, junior secondary, bagende ororo Baegerigwe buna bakoba abanto abaya ase ecommunity. Naboigo ndisitivite torineti ribaga, egatoa ribaga egatoa rigani. Na nyowe nekero twabwate chirari chiaito gusii engima, Ndizi TV nero yatoigete ang'e, egatorareria At least amarari akagenda egusia engima. Nyowe na abarimu baito ekero tobwate chi LTD chiaito, leadership training, nigo togocha Ndisi TV twateba ntokabwate gento gete na gento gete, batotegerera. Ekero batotegereire, abarimu baito banyora information. Na abarimu baito abange nigo bakorigereria Ndizi TV. Ekero barigereirie, bono yaba rahisi, omanyete engaki eria ya kare twarenge go struggle, ase eng'encho goika torike amarube, tobekere omonto egari amafuta, amunyoke all round, atoikerie amarube ayio. Lakini bono with this era, tobwate Ndizi TV buna partners baito, yaani ebinto nigo bikogenda bwango. Nyore nyuma amarube totarachia konyora nkorika tore already information yachiire isiko. Na naboigo Ndizi TV yatokonyire sana buna Kenya Student Christian Fellowship. Ndoche na abana Port national office, port regional office, port teams offices. Ndoche ng'a ntobwate Edwin Maeri, aspiring MCA Marani Ward, agoteba ako tuned ndani gati y'abange bagoeta omoroberi bw'ensaki. Korende ekero nkoinyora amatuko amange twabeire tokwarigania ekiombe eke naboigo ababwatani korwa ase ekiombe gia KSF naende mono chingaki chiria torigetie goikerana ase omotimoko gose tore ase omotimoko buna omotimoko oyo toroche ng'a nomotimoko ore omotambe. Nchera ki eye oroche ng'a kobwaterana na Ndizi timwabeire mokonyora bono ribaga amaete riria abana bare ase esukuru nigo mokomatarera ase chisukuru, korende ase chingaki chia bono ekero bare chinka kobanyora nase akong'u. Korende nchera ki yabere kobakonya mono ase okorua obosemia ase abaibori igoro enchera bagwenerete korenda abana babo, naboigo enchera mwabeire mokorua obosemia ase abana bare ase omotimoko ekero korigereria ng'a amatuko amange tari tokobarangeria nebirenga birengete oboibori. Mbuya mono ase risuari erio. Naboigo Ndizi TV ase omoroberi oyo bw'ensakia. Twabeire togocha twaenana obosemia gochia ase abaibori baito. Ase eng'encho abana aba twabeire nabwo ase ekero bare school based, twaenda ororo because ntori we ntori kogenda twarandia okorandia gwoka, nkoenda tore twakorera abana aba egento gekorokwa counselling, nkoenda tore ntobwate eprogram ekorokwa peer to peer, omonto nabori peer to peer ninki? Peer to peer ne it's a mentorship program because abana aba tokobabeka ebikundi baeresane emechando yabo, twabegeria buna bagokwanerana boka abanyene, not necessarily omonto omonene aboo, twabamake baba counsellors boka abanyene ba baere baeresane emechando yabo bakonyana nyuma etaracha goikera Nonye nekero egoikera abanto abanene. Naboigo nekero bachire ka, this TV nko babeire bagotorangeria, twabakwanera. Na naboigo nonye mbono, bado ntogenderete kobakwanera. Abaibori baito, abana bachire ase amagoko aino. Na eye na emetienyi ebere, abande bare goaka esabu bateba there are 79 days. Na out of these 79 days, Eactivity eratoke ande ake ere ang'e na igaa ya KCF neyemo ye convention ere Migori na whereby bange nabo barabe mbanyora efare yokogenda ororo abande noo bare ka. Bono kero abana bachire ka mwana oyo oo kero agotebirie ng'a Mama, inche konya omanyete nkogenda CU, omonto oria oroche etibi iga nere ogocha esukuru yaito otoranderie. Tiga kobogoria omote ong'e goita omwana oo ng'a ochenchirie ekanisa. CU tari ogochenchia ekanisa. CU nobomo bwa abakristo bogocha amo. Whereby ekero obomo bwa abakristo bwachire amo, nigo bagosegetana bakina ase chinchera chia obokristo. Omwana oo kairanire nonye ekanisa, Nigo akoba omonto omuya ekanisa, ase engencho bono nonye nobogamberi bw'omwana oyo nigo bokogusua. Mwana oyo bono tari mwana oria ogochia kobogoria kera anyong'e egotema, ase engencho already twamokwaneire, Omoika Omochenu osoire ime yaye, omokanyire chiumbo chiaye. Bono oyo nomwana ogocha, mogoikaransa nere, mwagamba, okoereswa emechando yaye agoetera, aye buna omoibori kwamokonya. Naende onye gekoba akong'u, kwarangeria nonya nomonto oria oegenete gokwanera omwana ogo. Ase engencho abana aba bono iga, tari bigori biria bia biranya bia kare biria biaito. Aba nabana agogotebia nimaete rights chiane. Na ekero amaete rights chiaye nki ogokora? Nogotumeka rights chiaye moikaranse nse, mogosorie, omotebe omwana one obogima obo bwabeire obobe. Obogima obo nigo bore iga na iga. Na omoeresere omoigorere arore ng'a obogima obo labda esukuru iga aria nkoegwa bare chisukuru chinyinge nchibwate tea break. Nchibwate breakfast, tea break, lunch na supper na maybe korende echae eria ya saa ine ya botuko. Bono ochire nka igaa, nka igaa aye buna omoibori nko struggle ore. Omwana oyo oimoka, omanye omwana nabo akomobangera nonye ne strike nyomba iga agwo. Agende korigia ase agochia konyora ebinto ebi. Nogoikaransia omwana ogo nse omoerese omote omwana one, Gose nkorora ore enchera ngoshugurika nanyore school fees nagoakanera. Bono gwachire nka igaa tiga Nyasae atokonye torike ri tokorete ki? Tobwate. Labda esukuru omwana omwana ogo agosoma oikire ka nabo otagete agokonye egasi ya gusu agusu nabo agoonchoka agotebie ng'a it's my right. Otakeire kong'a endagera. Inche ngocha koba omonto omonene, na inche ndigerie abana bane endagera. Omoibori omosongo ogotebia gose omoibori omoafrika? Abaibori ab'Afrika. So, Abaibori kitogokina nimate ng'a omoibori omoafrika. so abana aba they need to be talked to. Obwo na omoibori oikaranse nse na omwana ogo omotebie ng'a naki omwana one, ebinto ebi bikorugana igaa. Omoibori omoafrika agotebi ng'a tiga obosibore bwao bokorageria. Kero kwamoeresire, omwana omanya ng'a naki besa nchiri korwa korwa igoro chiatonya nse. There is also what we call working hard. Ah, ande akorigereria nowadays people don't abanto bange mbatagete ko they say they are working smart. That's why tobwate conman chinyinge. Omonto agogopima ake igo, Ogoaka ekeraka okora ki? Ogenda na ebinto biao. Ogote he is working sma smart. But also there is this essence yogokora egasi nomokia. Nyasae agosesenia egasi y'amagoko aito. Just tell your child ng'a Nyasae agosesenie egasi y'amagoko aito. Nyowe na egetabu keria kiao ekero ogokebwata na amagoko ogokora ki? Ogokebwatera. Nyasae agosesenie egasi y'amagoko ao. Naboigo buna gwaikire iga iga iga. Gaki togende ombwate singosimeka ande ebituma aye ondutere ching'ende, aye oirane oche gokora ki? Oche gosoma. So, this generation eye ne generation bakweroka Gen Z, batagete more of dialogue. Ekero batagete more of dialogue, obaorokie enchera okonyora endagera. Tari bareterwe endagera baria igo rioka, mbatagete komanya the source of that food. If you add they were asking, they want to know even naki esadaka egokora egasi. They want to know so I thank God that God is opening these young peoples amaiso abo. So we are heading to a situation whereby togochi gotwara accountability everywhere. Not only in a political angle but also even in our churches, bono ngochi tore gotwara transparency. Bono nimanyete ng'a nigo tore ase ensemo eria y'omotimoko omotambe gwabeire gokobara emiaka amatuko ayio amatuko goetania emerongo etano na abere, that is 70, over 70 days. Kwabeire gokwanera amange, nimanyete ng'a abana mbare babete bakorua ase chisukuru, ande ake enchera koirete omwana ogo, Abaibori mbare bataramanya ng'a omwana oyo oonchoreire. Omoirete omwana ere very innocent, korende obeire gakoumerana na abana bare abanene. Chimbwa chiabeire chigonchorera ritang'ani, risoa ritang'ani. Ng'aki omoibori arabe komanya ng'a omwana one chimbwa chiaye chiabeire chigonchoreria, naende ekero anyorire ng'a omwana oyo obeire agonchorera chimbwa, inki abwenerete chimbwa chiabeire chimbe, inki abwenerete koba gagokora? Buna abaibori mbatakeire babe keen gose observant ase abana babo. Ase eng'encho for the last eye eterm eye yawa chiwiki kianda, those are 2 months and some weeks. So this there is a probability you know omwana ekero akoenda esukuru iga aria, nkomeana are ne na abana abange, naende nkomeana are na abana babuete chibackground ao ao. Labda bono omwana oyo gaikire iga aria, ngotema are koimitate obogima botari sobo. Bono aye buna omoibori you need to take your time. Yes, we understand chigasi tobwate ne chinyinge, itogokora egasi korwa mambia, gogoika nyomba kwarosire, kwabekerwa amache ebafu gwesibia, gwasoa kwarara. But also it's good nonye ne weekend, you take time you bond with your children. Omanye omwana oyo ogo ninki agoetera ase obogima. You know there are abana mbaroo who are in that situation, bataete somebody to share their changes in their life lakini mbabwati monto bagokora ki? Bagoshare nabwo. Bono kwanyora aye buna omoibori totageti goshare na omwana ogo, omwana ogo oadopt omonto omong'ao osoa komoelesa eshida yaye. Na omonto oyo akoeresa either amoadvise wrong gose amoadvise right. So buna abaibori be friends, be first friends to your children. Ekero mwabeire friend to your children, omwana oyo onye oikire form one, otebiwe gotwara eboyfriend gose egirlfriend mbuya, agocha agotebia mama, omanyete nakorete gento gete, naki oroche? Gose akore akoborie ribori ng'a nere buya monto gotwara egirlfriend? Aye bono gwagete ekeraitiri buna omoibori kwabogoria ekeranya kwang'ea komunyokia omwana. Nki eki okoboria? Just go slow, ikaransa na omwana ogo onse because omwana ogo oigorire ekwende eavenue yokogamba. Gamba na omwana ogo, moborie aye naki oroche ring'ana erio, akoerese. Labda omonto nare omoire omoeire amafundisho amang'ao omotebire ng'a mbuya Naende siku hizi like abanto abange nigo bagotebia abana baito ng'a mbuya lakini mwerende. Oborwaire mboro, rigia ebinto binde mokore ki? Motumeke. But now why egoikera esituation buna eyio? Buna omoibori tobwati insa yogoikaransa na abana bao. Obwate chinsa chiogoikaransa na abasani bago chihoteli, obwate chinsa chiogokora Omanye eye nero erusa ere entambe. Nero nyoa nomoibori atete atige omwana oye gose neduka ase ebiashara biaye agende gokora ebinto ebing'ao. So away from that, Take your time, sit with your children. Gamba na abana bago, twara that open discussion. Abana bago bakoerese nonye na esukuru ebi babeire bagoetera. Nario oramanye issue issue buna eye ya gayism, lesbianism. Ikaransa na abana bao, omwana oo nabo agotebia inche mama omanye narorire ng'a acha teiyo yokonyuomwa. Inche tiga mbe buna ande iga, kaa nabo nkoindigia omosubati nkore ki? Naende oyo nomosubati ogotebia boigo. So that means omonto nare omooneiri eidea eye naende ya soundly sweet gochia asare. Naye buna omoibori because mwana onde bwensi omonto egenete kobua kende gionsi nomoibori oye. So as a parent you have a bigger role yogoikansa nomwana ogo mo discuss omotebie omwana one egento eke yaya nkeri boiga yare koba buna buna okong'eresa boigo ango toiyo na Goikera iga omwana one, irania obogima bwao, tiga kobogori chinchera echio, inche tingokineti inchera eyio. Ase ensemo eria y'abana bachire ase ensemo eria y'erusa, inki orabe okobasemia ng'a nimaete ng'a namang'ana amange naro mbabwate chisago chikobatebia ng'a inche toraenda toragakoronda gochia ntobwate emechieso yachire rero omanyete rero omwana atagotebeti buya nabo orake ng'a omwana ogotebe ng'a Endege nkorwa onde okarete ng'a endege nere akare kwegera, endege nere achakire kwegera nache abe entereba y'endege gose erubani, kwanyora ng'a endege nere yachire ase esimi. Ntobwate boigo amang'ana arengete obwanchani, mm, mbare bono omotimoko oyo omotambe, bare boys school, bono bachakire kora chinyoroka ebinyoro aria bono. Tinkomanya ng'a inki orasemie abanafunzi bare ase omotimoko okobwatekana ng'a namang'ana aya onsi gocha arababwata aa gose arengete abasae. Abanafunzi baito twabeire tokoonchokana na chisukuru, twabeire tokobakwanera amagana aya obwanchani twabeire tokobakwanera, na amagana aya endege, ase eng'encho endege eye teaffecteti bana boka, around 2 weeks nagenda esukuru gete, nkababoria abana chisimi echi chiaino nki mogocha mwakorera? Endege! So, nkainyora ng'a omchezo noro okorokwa endege. Aviator. Eh, aviator. So, in the real sense, this thing is not spoiling only children. It is spoiling marriages, it is spoiling families. Na onye na omwana, agopima are ebesa ase yabekwa, arusie, abeke mpesa, achiesere endege. Onye na omoibori, apimaine, bapimaine nyomba, naki engoko ekobeka amagena, naki engoko ekoonigwa, achiesere endege because endege eye ekoba promise higher returns. So, bono na kento kende gionsi omonto aigure ng'a nkebwate returns chire igoro, agotaka invest oro anyore chireturn. But also they beba ng'a naki, kera egento buna ekio, okay omchezo buna emichezo eye ya korondo, losing ebwate chances chire igoro, ichikoba 80%, na winning ichikoba 20%. So, koimoka kwonia oboremo, kwagenda gochiesera korondo, korondo eye ere chances chiogosiria ere 80%. Kwaimokia oboremo bwao kwenda kwabekerera 80% gotuguta, 20% konyora. Yes, mbaro babeire bakonyora ebu 20%, but 80% babeire bagokora ki? Bagosiria. Igo bono abana abana baito tiga mbatebi, obonda bwokoagananerwa Obonda otarigeti mbogokonya, ase engencho obwo nobonda bogocha naende boiruruke enchera eria boiruruka gocha. So, endege eyio karanyetiga ase chingaki echi iga. Na boigo abaibori baito, rende ebinto bie efamiri, ebuku egoteba ng'a omoibori omuya agotiga obonda gochia ase abana b'abana babo, tari tari abana babo, abana b'abana babo. So, even us kero to to toko work hard, tokoboka mambia korigia, itokoboka mambia torigie, egere abachokoro baito bache gokora ki? Bacha konyora ebinto. So, tari tokorigia abana aba, yes abana aba baito nkobasomia tore bakore esukuru, but ngocha koreta bare abana babo, abana aba babo ninki bagocha koria? Before ise abae ebinto biabo, mbatakeire barie ebiaito. Bono. Koimokia aye ebinto otakeire koroseria abachokoro bao, koimoka kwabeka kwa gamble, kwaonia emete yao oroche, kwabeka gambling, yaye yasira. Na boigo naige ne issue ende nere ya yobwanchani. Obwanchani nigo yaani bono nigo bore botete it's competing rate na na korondo. Bana mbateti goturia, abana mbateti korara nyomba. Na boigo buna omoibori you need to take your time. Nimbwate riborio ase abanafunzi batakerete mambia bono, omwana ore high school nere buya atware obohusiano gose obosani boria bw'obwanchani, a love affair relationship? To me yaya because nyimbo togosamba ibere rimo chiyie goika eyemo erigise gose eyiere na boigo I know some counsellors nkobatebia bare ng'a it's good but to me it's bad because amang'ana ya obwanchani it's more of it's spiritual and when it's spiritual there are many things which are involved na okay some say or some we believe during this thing gekorokwa obwanchani there is a transferable ye yemeika so kwanyora omwana tabwate tabigete Lakini out of obwanchani yachi o oadoptirie egento getaiyo. So as as young people as students bare esukuru, amang'ana aya obwanchani karabeke ekando kwanza. Just karasoma ase eng'encho they say good things are ahead of us. Tokoimoka osome naende kobwate egirlfriend those things they cannot work together you cannot excel it's either one to win another and possibly yenye ita win ingine ni mapenzi na mapenzi ikisha win meaning omwana otakora ki because when a parent is paying school fees in business there is what we call return of investment so kera omoibori owakana school fees he expects a return Omwana oyo one buna agosoma, ache gonkonya. Not directly okomokonya, yaani asikuje mae nyono nyono aye job buna ore iga, omoibori ogo is very happy, maybe even what you are earning you are unable to sustain him, but he is happy tori koenda naende kwamotebi ngorere eyanga, ngorere endagera, ng'akanere enyomba. Because ere nagosomiri, now the return of investment, nomotigerete ebinto biaye, nomotigerete obosibore ngoenjoy are obogima bwaye. But now, etoke ng'a you falled somewhere in a ditch y'obwanchani, you became a useless person in society. Oko omoibori ogo ebirengereri, you will die young. But when, when you excel, And you do things in a right procedure, okoanywa nabaibori bago obogima obonge. Ase eng'encho bagogete omwana one nomonyagitari nache anyuome. Lakini rigereria escenario iga iga bono ore form two, obwate egirlfriend, tori korara nyomba, momenyete chinsana ime gose chilodging ime, and that nobwanchani it comes also with a cost. This cost it's either you obtain it from somewhere, origererie mana obwanchani tachandeti bana boka, nonye ne chifamiri chinyinge bono people are learning to mipango wa kando. Why? Because Kwanyora what the the cake for the whole family bono goika ebaganwe eyende egende ase empango wa kando. Naboigo na omwanafunzi oyo what instead abwenerete go supplement with the family abe participant in that family kwanyora akoiba chibesa oiba amagena because atagete kogokia e girlfriend yaye because you can't tell me ng'a obwanchani mboro obo botari go come with a, without a cost. Kera egento ogokora it comes with a cost and with the society we are living in even the teenagers those who have reached that stage of marriage even their engagements you, you tend to goika oteme with all reasoning to prove to this woman you are able gocha komorenda and when you are trying all these possible means you can use even finance. even your energy, everything koorokia omosubati oyo you are a man to him, to her. So the same thing nyowe na omwanafunzi obo when they fall in love, goika ateme koorokia omoiseke oyo ng'a nere na omosacha are. So kero akoproof ng'a nere na omosacha are, oboibi bwacha ime, koigwa chingoko chiaborire ebinyoro, chibesa chiaborire nyomba, ngai chiachia, aabogorie ochie kogokia omwana oba At the end of the day we are raising criminals in the name of love. Ase togochia gokorera ekerenga ki'mambia bono, abasae mbare ekero banyorire ribaga riabene ri'ogocha omotimoko, kwanyora ng'a bachakire korigia chipigipigi barundi omwanafunzi ore form two, batake korosia chibesa ng'a ng'a agasquad ng'a agasquad bakorundia amakori maiga. Inki orabe gosemia abasae mono abamura banchete babwate enaro buna eya abanafunzi? Ah, nobomaene riswali eri naende nerigiya rire, it's a timely question because eh, origereria bono igaa actually eround eye ntarara ni kama mbara ni kama ne chiform four chianarete koegwa chisquad. Okonyora omonto okobogoretie nabo omaete pi na omwanafunzi ogosoma sukuru gete, lakini nere ore estage. Oyo akaegwa epigipigi Obwate epigipigi aire Omaima akararundia ake Omanyire korundia epigipigi. Igo. But my advice to the stage managers gose sacco managers, please abana aba nabaino, either toranyora mwana gose mwana ogotaraika that age yo toratebe 15 years, 16 years, labda Omwana ogo nomoke. Just observe omwana oyo bw'esukuru mokoe esquad buna omwana ogo gose buna omwana omino. Omwana oyo kwamoire epigipigi esquad omunyokiri oikire part mbaya onyorire accident. Who is answerable to that? Because insurance tego cover mwana oyo. Namba ende ya kabere mwana oyo tabwati license yokorundia epigipigi. Lakini bono aye kwamoeire epigipigi omunyokire ochire onyorire accident. Gose ochire mono mono obanchete kobaa botuko. Oirwe epigipigi botuko bono nkorundia are Oiberwe epigipigi eye botuko. Bono mwanya gosoa gosumbuana ne efamiri ng'a bakogorere epigipigi. Naki bagokogorera epigipigi ekero kwaete omwana obo? Ngwachete oro mokarikerana ng'a kwaire omwana obo? Tiga onye nomwanafunzi, tiga omwanafunzi abe omwanafunzi. Atigere abaibori bakore egasi yabo yokorigia. Nchera teiyo omwanafunzi araimoke ache gokonya tata omwabo responsibilities. Na Tiga abanafunzi baito babere ka bakore chigasi chinde ching'ao. Lakini amagana aya oborundi bwe chipigipigi is very risky ase omwanafunzi because origererie inyowe ne chipigipigi chinyinge insurance babwate ne NHIF. Omwanafunzi oyo tabwati NHIF nkoigwa SHIF na SHA nebwate omochando bono iga. Bono labda omwanafunzi oyo NHIF agotumeka neri esukuru. Y'esukuru bono iga nchiri gokora. Ochire omomire, naki togokonya omwana oyo? Twatwara emechango emenge ebinyoro. Bono kwanyora mpaka abanto basoire goetana ebinyoro ase eng'encho omoibori apimete ng'a nyarebe gaki tang'ete getoro kero omwana one arwarete. Kweba ng'a nyarebe oyo tagotebetie oanchere mwana ogo achie gokora bodaboda kare omwanafunsi bw'esukuru. So, kero omochando ochire nigo ogocha ase ecommunity. Lakini kero togokosia omochando oyo, ntori korigereria the side effects chi'omochando oyo. Igo nokoboria kwane ase abarai baito ba bodaboda, Kobaranche, abana b'esukuru mbatoka stage, abana b'esukuru mbabasa korundia epigipigi. Tiga abanto barundie epigipigi abanto abanene, egere totware egesaku ekiya kia mambia. Ase eng'encho omwana oyo nabogorie ecustomer, ande achwatere ecustomer nse, na ogotiga ecustomer iga agwo atamairaneria omonyene epigi epigipigi. Igo bono bado monto otarakonyeka. Na besa echi chiabo bakorigia, notema gochibwatia ase chigochi gose ngokora chire development, nchiri kororokana ase chigochi. Nigo chikobekwa endege, chierurukigwa endege, chiasira. Ee, mbuya mono. Ndoche ng'a mbare bande tobwate omoroberi bw'ensaki mambia bono, ndoche ng'a Andrew Matunda live Nyamira town ime ya top six Salams club Kenya naye tobwate omoroberi bw'ensaki mambi ya bono abange bande tobwate ase mambi. Ya bono ase ntokomorikera ande mono aria Ndizi TV abere goikerania ase okorua chisemi, naboigo goikera aborokigwa na aborokia ase chisukuru. Inyora ng'a nigo Ndizi TV abeire egestesheni kiabeire enamba eyemo ase ching'aki chiaito chi'obokoreri. Naende ekorikoreri ng'a nonya nenchera amang'ana akobekwa ase Ndizi TV, abanto aba bateba ng'a we have been doing it in a professional way. Omanyete ebistesheni mbire ebinge, tinde togwatora amarieta. Konyora ng'a nonya naye kogicha kwabwatete emic iga, eh, kogicha kwarabwatete kwarorekanete ng'a goko MC enyangi gete, okarorekana ng'a goko goko gokoba omoteri ase gete, kwanyora ng'a kwanyora ribaga ria bene riokonyora oborari. Korende Ndizi TV egento ki'eng'encho kegima, aiga nkorire tore amasakara. Ekero oroche onde bwensi ore Ndizi TV, nabwate amasakara igo twabete korora ng'a Ndizi TV ase ekerengo ki'igoro We've set the standard for the Gusii media teba ng'a Ndizi TV we're doing things in a professional way nare ing'ana twabete konyora. Ase korende tochi gokora emambi ya bono tari tobe obobe gokobwatokia ekerengererio kiao ki'omoerio gochia ase omorereria o Ndizi TV orwa amakwani ago ay'omoerio ase entunda entang'ani ya Ndizi TV koba embeo nabo ere rituko rituko ri'omoerio goikerana ase studio ya Ndizi TV tokoe ribaga ria bene ase chidakika ibere. Mbuya mono moraria, na buna gwatebire ng'a nabo erabe naende ne rituko ri'omoerio, ntokomanya. Tiga ntebe ng'a abana ba GSS bagenderete amatemu, I wish you success and you will pass because you have been studying, ngoeta more. Na boigo form four ngochaka bare chisukuru chinde I know the chiri chigokora omusansi ngochaka bare Friday. But abange nigo barachake rituko ria Jumatatu, I wish them all the Gusii schools, I wish you success and I know you will pass. Naende mobasa kong'ainwa nimaete abanto mbare bakonya kobang'aina WhatsApp ng'a mbakabwate egento bagocha kobatomera. Gento nkeria ande enchiri eria twabete okobaranderia ng'a kera egento ogokora nobwasioku na oboene Kora nomokia ogo, Nyasae agosesenie eki kwabeire gogosoma. Naboigo tiga ang'ire ribaga eri abene, ase engencho iga noo twatangaserete omokutano o Kereri, ntebe mbuya mono ase esukuru ya Kereri njatoostie omotienyi onane, na boigo omochaplain o Kereri Pastor James Asuma, mbuya mono ase ogotwanchera gokorera omokutano ase esukuru yao, na boigo omwalimu Victor Victor Muchama, na boigo Kereri Chaplains Department engima, workers, in fact babete abo omusaada ase tore, nigo batokonyete sana, mbuya mono. Ntokonyara kobaakana, lakini Nyasae ore igoro nabaakane mono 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 mono. Na boigo ase abanachama ba Kenya Student Christian Fellowship, mbuya mono ase eng'encho twabete okobwaterana omwaka oyo omogima, tiga Nyasae abaseseni, naboigo nimaete oyo nomotumo komore ase eng'encho abange na abalimu, bono noro omotumo kobare ne chifamiri chiabo, mwabeire mokwerwa kwa hali na mali, koenda chisukuru chiaito gokwanera abana baito, nainwe tiga Nyasae ore igoro abasesenie. Naboigo ase ekanisa yane ya Faith Victory Centers Kanyimbo, abashirika bane nimanyete mbatorigerereti, nainwe mosesenigwe mono, naboigo morigererie Ndizi TV, nogosaba gwaito ng'a Ndizi TV teri gosiekwa, Nyasae nakore ogwancha kwaye, naende togenderere kororana. Na Ase efamiri yaito, Bishop Stephen Osiemo, Reverend Sipora Osiemo, nabakwaniri sana korwa Ndizi TV, na nimaete mbarigerereti mbuya mono. Na omoerio, esukuru ya Kisii Impact Institute of Science and Technology, aria ase ngokora, nimaete nabarabwo noo bare ase online, wanatufuatilia kwa mitandao. Ninawasalimia sana na mbarikiwe sana kwa kujumuika na Ndizi TV. Ndizi TV imekuwa kwetu kwa baraka kama Kisii Impact Institute of Science and Technology. Zaidi ya yote, wazazi kule nyumbani nimewasabai sana kwa heshima zenu na daadima. Abana baino ntobwate scholarship ya IC3 Everybody is teaching computer but everybody is not offering a solution for computer. Reta abana baino Kisii Impact Institute of Science and Technology tobaegeri buna bagotumeka ecomputer korosia chibesa. Tigana amang'ana aria ng'a ong'e omwana ochire okore computer ochire gotumoka isiko iga iga. At Kisii Impact Institute of Science and Technology, we are a technological school, we are offering a solution for computer studies and at this era of generation we have designed that course specifically for our form fours. So form fours buna bakora amatemu 22 bache Kisii Impact baripoti I have just given them 60% scholarship. So wakuje waseme walisikiza Ndizi TV mtu wa public relation akiongea amewapea hiyo 60%, wakuje hiyo December waenroll wasome, tuwafunze vile wanatengeneza pesa online. Wawache kuombaomba pesa ya fare, wawache kuitisha fare wanakula. You know hii generation ya maform fours wakimaliza hata wewe wataingia inbox yako wakwambie Omoraria, unajua unapendeza sana, hebu hebu nitumie fare Bagwetie omorero. na ameze hiyo fare yako. So when they come, we will train them in a Christianity ethical computing, how they can make money online. And apart from making money online, at our school, we have a strong Christian union there. Naende buna naribeka, Christian union is not a tari kanisa emo. It's a unity of believers Nabo bono yokora sinche biro. who come together and we study the word of God. So when they come, nigo toraba geke chinchera chiobo Kristo ase emetienyi eywo ebere baraba bagosoma computer so hata wewe utapenda mzazi. Nimeshukuru zaidi ya yote, asante sana Ndizi TV Ensakia kwa kutuconsider kutuita. Mbarikiwe sana. Koro omorandi rende omaete ng'a ntobwate abakora emeremo ba Ndizi TV, ntobwate abarigereri ba Ndizi TV, nabo ntobwate oboteneneri bwa Ndizi TV. Eh, nare gosaba ase tigere toratobeka ase amagoko a Nyasaye rende ki togosoka korwa kitokogenda chinsemo ao rende Nyasaye abe agototang'ana. Namaene. Eh, bono ngochi gosaba Nyasaye ase eng'encho we believe in a God who is in heaven. And kero yaikire a situation yaikire omoerio Nyasaye ngotomara omomaraika oye. Nkoigwera omotere naro ogotera ng'a Nyasaye ngotomare omosamaria. Na in this situation we are in is a situation whereby we expect God to send Omusamaria. Either to send Omusamaria in this place or to send Omusamaria in a different place. So aba Rariba Ndizi TV, all the staff of Ndizi TV, don't take this as a in a negative way. Take it in a positive way because maybe God is going to lift you to higher places because you have been giving your best, and I believe even entrepreneurs have been watching you. So those entrepreneurs who have been watching Ndizi TV, usingoje tuombe Mungu atume watu wengine. Ni nyinyi Mungu atatumia kuita hao watangazaji, muwapee kazi na ikuwe ni kazi ya ardhi. So Mungu anaenda kufanya kazi yake. Wacha tukamshukuru Mungu. Mungu, tumekuja kwako, tunakushukuru, tunaliinua jina lako. E Mungu, najua kwamba uko na mpango mwema juu ya maisha yetu na uko na mpango mwema juu ya ndugu wetu ambao kazi yao inatarajiwa kufika mwisho, mwisho, mwisho wa mwezi huu mtakatifu. E Bwana, ninakuinua maana we ni Mungu mwema, hujai kutanisha watu wako in vain mtakatifu. Umetukutanisha siku ya leo ili tukaongee na wazazi wetu, tukaongee na wasikilizaji na watazamaji wa Ndizi TV. Ninakuinua maana unaenda kuwatendea makuu zaidi ya hapa Bwana, unaenda kuwainua na unaenda kuwafanya wawe ni watu wa kutambulika Bwana. E Bwana, ukawasaidie Bwana hata management yao Bwana ukaisaidie. Naelewa kama nchi tunapitia hali ngumu, na pia hata wao wanapitia hali ngumu ya kiuchumi. E Bwana, ninaomba neema yako, baraka zako zishuke juu ya maisha yao, ukawasaidie ili wakaweze kuadopt new changes, Mtakatifu, maana we ni Mungu mwema, tumekuona ukifanya na hili unaenda kuwafanyia. Ninaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo. Amina. Amen. Mbuya mono ase oikera nase omoroberio onde totebe nonya nase omoroberio oyo buna botambe korwa tochaka nigo twabete gosoma ring'ana ria Nyasae. Imambia taraba togokora kende gionsi ase Ndizi TV ase igo nimaete ng'a Nyasae nare amo naintwe Nyasae nabe gagotora ase kera egento ogokora motang'anie Nyasae. Nkorokwa Job Maangi nomoganetie mambia gakorokwa ng'a Sospita Mbarikiwa Ase twaba tokobwatana nere Frida Kerubo, naboigo nere Abigail Nyanchama, abakwandikina chibichichi boigo namariogi abere goikera ase enchera y'oboikeranu ase emambi ya bono. Omwanchi moremi ochichire korende ntoraba togosieka. Ankio noo tore naye, ankio rinde gose Alhamis Ntobe tokoba naye ase amatuko ayio abere, genda gotengera Ndizi TV, genda korwa amakwani igo nawe genda gosangana intwe ande mono igoro yaria ase Ndizi TV ere okonyara boigo gogosuka korwa ase ekerengo ekemo goika ase ekerengo kende. Korende kera ekemo kere nomochakano nkere nomoerio buna ondache kobekera egesumari omoroberio bw'ensakia emambi ya bono goikera rituko ria ankio. Nabeire nkobaganeria oboreria obuya ime ya Ndizi TV. Nabwo obwansu bw'omogusii. Twara rituko rigiya. Yeso. Asante sana.